Zauclou ho. Second thau. Asai kalau kuri hero. Apin, apin deu group khat pak dam ning la. Group kadai pak dam nang. Si apin, apin kanei ready sw ro. Khouduang apin ready. Nang nang zan. Nang ni tuang, ni tuang hau san ready sw ro pak dam ne. Khwanmei sports football tuang in charge guay tei khui guanglou puni khang zaeng guay e. Akhwanmei Obed Ngamlung. Akhwanmei Obed Ngamlung. Philumang Thaukumai, nangniw umpires guay tei khuigi announcing board khou gualou puni khang zaeng guay pu tuang e. Important issue discuss huang nai. Line pakmei kai tana de lak ni the. Ground tuang khou ngana guay CW mei. Hei tei volunteer chun zauclou o, kapui kapu nunc. Hello, Huinai Guang. Hello. Huinai Guang. Huinai Guang, announcing board khou guanglou o. Namam tuang ni hei a. Zau hei, Thaukumai tuna nunc pak bangmei nai thei, tuna puni do, meipui puni do. Ani paklou ni e twmei guay tei. Mi tuang podium hou guang dinglou pu, last chance. Pak tawlou mak ge twmei guay tei. Guanglou pu. Tuna puni do, meipui puni do. Pak nina hang hang bammei guay tei guanglou o. Hang hangmei kiu, gaymei tuang spirit khou de. Ani paklou zau ni e twmei. Taruang khang rui twna. Oh, yo, man. How are you? Yeah, I'm good. Oh. Race for peace. Race for Rongmei twmei guay. Rongmei khang paklou ni e twmei guay ta. Guanglou pu, chwn cham chwn chammei tuang. Mei tuang, Rongmei tuang lau lau pak khou kazauhlou ni e twmei guay ta. Meipui puni thay mak ge. Karapei ni thay mak ge. Tuna ni thay mak ge. Chabuan ni thay mak ge. Guanglou o. Maansei ting guang de kazat sw puni. Volunteer, hui, makhui maansei. Volunteer ta hui adaeng khou maansei ding ding bam the. Alun howna mak khe. Lou ta lou khou. Tuna ngai, ngai, ngai mak guay ding ding bam the. Hello. Atau twna tuang relay race hei luai kan e tho, atau meipui le twna pang football lum khiam pan e. Meipui versus twna. Twna football lum nimei pang Anang Singput khou guanglou pu o. Meipui tuang football le sa tiilou bam the. Ram pupui how mak ge. Hei nunc guay hei guanglou puni khang. Mi ni guang mak san ground pa how mak ge. Referee tin tu mak ge. Ram pupui kanei kai tho, Peichunpui kai tho, Zaithalupui guang mak san ground sui mak ge. Nangniw guang ni, meic guayna ta disturb sw nuh mak khe, guanglou tho. Ruth. Pastor Kamtuinau. Pastor Kamtui Kaipui. Guang tho, guang tho. Meipui naimei kam tei guang tho. Meipui naimei kam tei, mi bam guanglou tho, kaganv sw amana khou. All the women, please surrender yourself before your husband. Nangniw kan thum di. Peichunpui, Ram pupui, kai tho, kai tho. Hawai de, hawai de, hei goal tani mara na kumna di the, zauc bam ngang o. Go to, wana warm up to, ngang, ai, mata khat, tu lo. Meipui nunc guay khang practice khat ni pui. Zauc lou rau khou thu Olympic Women Federation khou punimei nunc na kum the. Go tho, captain dou tho, changzayna go lou tho. Ball ta sina go tho. Dau hei, field